Цӕгат Ирыстоны ӕнӕкоммерцион куыстуӕттӕ рамбылдтой 14 милуан сомы. Ӕппӕты фылдӕр грант 8 милуан сомы рамбылдта граждайнаг ӕхсӕнады райрӕзтыл кусӕг фонд «Развитие», зӕгъгӕ. Йӕ проект «Забота о жизни» хъахъхъӕны, чи нӕма райгуырдис, уыцы сывӕллӕтты. Сӕ ныййарджыты сын разӕнгард кӕны, цӕмӕй сын цард фенын кӕной. Программӕтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, стӕй ма куыстуӕттӕ цавӕр хӕстӕ ӕвӕрынц сӕ размӕ, уый уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Алена Чадулина Дзӕуджыхъӕумӕ цалдӕр азы размӕ ссыд Самарайӕ. Ам мой скодта, ныййардта чызг. Уый фӕстӕ йе мкъаймӕ рахицӕн. Уыцы рӕстӕг рабӕрӕг, иу сывӕллонмӕ ма кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Йӕ сӕр алыхуызон хъуыдытӕ сӕвзӕрд, ӕмбӕрста йӕ, иунӕгӕй дыууӕ сывӕллоны хӕссын зын кӕй у. Психологимӕ куы аныхас кодта, уӕд ӕй банкъардта, сывӕллонӕн цард уӕддӕр кӕй фенын кӕндзӕн. Это была незапланированная беременность. Ӕнӕнхъӕлӕджы фенхъӕлцау дӕн. Куы йӕ базыдтон, уӕд сфӕнд кодтон мӕхи асыгъдӕг кӕнын. Фылдӕр мӕ психологон ӕххуыс хъуыд. Тынг зын уавӕрты уыдтӕн ӕмӕ ахӕм ӕххуысыл мӕ къух нӕ ауыгътаин. Ныртӕккӕ сылгоймагӕн йӕ зӕрды ис хи куыстуат байгом кӕнын. Сывӕллон райгуырдмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Нӕ республикӕйы ахӕм сылгоймӕгтӕ бирӕ сты. Афонӕй раздӕр йӕхи кӕй фӕнды асыгъдӕг кӕнын, уыцы сылгоймӕгты кар у 22 азӕй 39 азы онг. Экспертты ныхӕстӕм гӕсгӕ сылгоймагӕн макӕн ничи зӕгъы ацы хъуыддаджы. Сывӕллон мады куы нӕ хъӕуа, уӕд ӕй ахӕм ныййарӕджы бӕрны бакӕнын йӕ цардӕн тӕссаг у. Фӕлӕ сӕйраг у, сылгоймаг цӕмӕй тӕрсы, уый бамбарын. Ахӕм сылгоймӕгтӕн ӕххуыс кӕндзысты психологон фонд «Забота о жизни», зӕгъгӕ, уым. Фонд рамбылдта президенты грант 8 милуан сомы бӕрц. Фӕрӕзтӕ бахардз кӕндзысты ӕрмӕст психологон нӕ, фӕлӕ юридикон ӕххуыс бакӕнынӕн дӕр. У нас в проекте два юриста. Нӕ проекты ис дыууӕ юристы, дыууӕ социалон кусӕджы, аст та психологтӕ. Уыдон сылгоймӕгтӕн се ппӕтӕн дӕр ӕххуыс кӕнынц. Сывӕллонӕн хӕринаг раст куыд раттын хъӕуы, ууыл сӕ ахуыр кӕнынц. Уымӕй уӕлдай ма бирӕ сывӕллонджын бинонтӕн хойрагӕй ӕмӕ дзаумӕттӕй баххуыс кӕндзыстӕм. Грантӕй ма схорзӕхджын кодтой проект «Ирон чиныг», зӕгъгӕ, уый авторты. Ирон аргъӕуттимӕ сын сӕ чырӕ телефонтӕн уӕлӕфтуан адӕм бирӕ бауарзтой. Фылдӕр рӕвдауӕндоны хъомылгӕнинӕгтӕ. Уыдон сӕ сабибонтӕй хъусынц аргъӕуттӕм. Ирон ӕвзагыл ахуыр кӕнынц ӕмдзӕвгӕтӕ. Гранты бӕрц у иу милуан ӕмӕ 500 сомы. Фӕрӕзты руаджы чиныгдоны аргъӕутты нымӕц фӕфылдӕр кӕндзысты. Мах фӕнды 20 рӕвдауӕндоны фӕхонын нӕ проектмӕ. Уыцы рӕвдауӕндӕтты кусджытӕн мах бацӕттӕ кӕндзыстӕм ӕрмӕг, цӕмӕй зоной сывӕллӕттимӕ куыд хъӕуы кусын ацы аудиоӕрмӕгимӕ ӕмӕ ныййарджытӕн дӕр бацамондзысты аудио мобилон ӕфтуаны гӕнӕнтӕ. Грант чи рамбылдта, уыдоны хсӕн ма йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм сывӕллӕттӕн ӕххуысгӕнӕг проекттӕ. Ныййарджыты скъола «Гармония» рамбылдта иу милуан сомы. Ирыстоны ӕрмдӕснытӕ сног кӕныны проектӕн радих кодтой 500 мин сомы. Уымӕй уӕлдай ма ахуырады райрӕзтӕн фӕсивӕдӕй куыстагур чи у, уыдонӕн бакӕндзысты хъӕугӕ ӕххуыс. Ӕдӕппӕтӕй нӕ республикӕйӕ ӕхсӕз ӕнӕкоммерцион организацийы рамбылдтой 14 милуан сомы. Куыстуӕттӕ гранттӕй хъуамӕ спайда кӕной иу афӕдзмӕ. Хъулаты Юрий, Уазиты Зӕлинӕ, Галина Григорян, Козаты Зауыр, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ.